Manipud iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti maudi apaset ti makalawas apakasaritaan a napauluan. Napategkan dito'y puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be. Ada ka din relasyon nyo ken Benny? Awan, papa. Dinto pa agar-aram kanyak. Kasta? Saan kayong agdanag, papa? Agtalagak kin Benny. Okay, iha. Sikamot kit diti makamamuking kwa na. Uwan, papa. Awan sa bali ang maibagak. Nubilang man laang. Paborak kin Benny, nga isot mangagas dita sugat ti puso. Papa? Patsyak launay. No ayat di nakasugat dita puso. Ayat matlaang ti mamaglunit. Unay daytan, papa. Agdaniw kayo pa eh. Awan lat dumayo kini Benny. Kasta di pa nagsasauna. Ang ulitak. No bilang. Paborak kin Benny. Ala, ipilit da. Kasano kumakat saan ba't ngagar-aram kanyak? Oh, anya ti amom. No mangal alala ang itigundaway. Uray puutom ti kunak. Maitignayak ti baro wenno lalaki nga gusto iti may sa babae. Saan ka makaturog ah? Saan asumina iti panunot ko? Tinaybagan ni papa. Kat malagip ko. Aday di pa nagsarsarita da, Benny kanjan. Ano sa dino? Kat agayat tulaang ni Benny no makasarak itikas kanya. Saan laang aday ta? Uri daytay, agsangsango kami. Kanayon na nga ibaga, nga umapal launay kan dyan, agayem na, tasyak ti inayat na. Sa bagay, awan makunak kin Benny. Nataknang, ken caring. Nariknak dayta, iti panawan ti panagladladingit ko, gapu iti inaramid ni Jan. Ngam, no bilang, saan kumat akayat asyak ti mangtad iti sign, nga damat riknak kenkwana no bilang. Saan mat anarigat nga ayatan ti kasken Benny? Nag-file ka matgayam iti bakasyon mo, friend. Uwan, friend. Mapanak ija Ilocos, kadalolog. Kasino nga iti kaduam? Asino ko ma? Siyak laang. Nasaan mat akayat ni Papa? Taado kanot naskan nga aramidan na ija opisina da. Ni Benny, iso ti away sa makaduam. Kababain. At apay kat birok nan. Amumot ti taxi driver. No saan nga agbiyahe kat awan birok na. Sa bagay. San ayatin tinagan na ako ng titaksina ni Jan? Uwan. May saday ta arason. Naskan adda birok na, tapno adda maihulog na. Saan abale? Inton matinagan nan, kukwanan ti taksi. Uwan Makalawas sa matinalam a bakasyon mo, friend. Uwan.
Tabarang no itilas o day tangaal daw. Mamimpinsanan amalipatak ni Jan. May mayat madlaang tikas jay. Sanda nga mo, nga agkuyog kami kin Benny. Amang ano, anyakit iti rumswa at chismis. Anya da ito'y amarikrik-nak. Anya da ito'y ngar-aramidak. Manon abulan, sipud day di panakaamok nga ada naglawanan ni Jan a babae iti Canada. Kana, pulos adi mawawag kanya. Kasla nalag atiriknak, amakikuykuyok ken Benny. Nga ison, tinangan antingay kanyak. Isu tinagsanggirak iti panahon ni Limdo. Awan man laang panagaripapak. Awan mat relasyon mi. Awan mat imbagbaga na kanya. Nung kay, ada na sa una idi kanyak ajak malipatan. Mga sawan to kano, no makasarak itikas kanya. Ket, apalan na launay ni Jan agayam na, taisot inayat ko. Umdas ka di daytan, tapno maamwak, nga ada pa naggusto na kanyak. Umdas ka din, dagiti aramiden na ita. Ti ipagpakita na akin nasayaan. Aklunag, mangrugin amapunas ti sakit tinakam ko kenjan, babaan ken Benny. Ininot mo tan amaliplipatak. No pa'y, adala tagun taway, amalagip ko ti kinaragsak mi adwa no kuykuyog kami. Ada umawag kanya kiti kasto nga oras ti rabi eh. Asino ti? Ni Jan. Anya ti aramidag. Sungbatak nga ta. Sungbatak. Hello? Wrong number kayon summit, sir. Mel, I'm so sorry. Pagawanan na ko man. Apay nga imawag ka. Amangan na maamuan ti asawam kat agapa kayo pa'y. Please, kaya't ko amang naganti pamakawan mo. Amo kasi babasulakin ka. Katagdali na ito lang ti panunot ko na mapakawanak. Apay anaaramid mo kanyak ti kasjay. Ayan ti karim adin tumarsaak kan agmaw-maw ti ayat mo. Nagbalin ka anarukop. Aglunag. Ngamakin ka ita. Si kapilan ti ay ayatek. Awanan kas askanday tanga ayat. Tanalpasan anarsaak. Ipamaysam kitin nga ayatan ti asawam. Di nagkadin mapagawan. Okay. Nasakit man. Kan amom no kasano kasakit na. Okay.
pakawanin ka. Ngam, no kaano amalipatak ti inaramid mo kanyak. Saan ko amay baga? Wan, panawin laang ti makaibaga. No kaano amay waksik ti amin. Good luck kada kayo ato. Agnanayon kumatirag sakyo. Bye. Girl, I need you. I need your love. Nasaya at launay na nakapagkid daw ka iti pamakawan. Ken napakawan na ka. Well, sir. Nasakit man ti kasto yan nagbanagan ti relasyon ni Mel. Naskan nga ibturak. Ken sursurwag alipatan ti amin. Nalabit. Sana da kayo ti agkagasat. Masyanak lang iti anak ko. Rinig na nalaunay ti inaramid mo. Aklunag, sir. Nadagsan ti nagbasolak ken Mel. Ken saan ko nga mo na aging kaano mat nga ibturak ti sakit ti panagsinami. Addan asawam. Kat ipamaysamlangan ti imatang mo kenkwana. Ikarigatak, sir. Sige, Jan. Kagura kamat iti inaramid mo. Tadyak impagarop ang maiturod mo apasakitan ti anak ko. Iti laksid ti kinapudno na keng ka. Pakawanan da kumamat, Mr. Manansala. Anya pa'y kuma. Tao aklaang, Jan. Mamakawan pa'y ti Diyos. Sakto lakit din. Narsaak ti ayat akunak. Adin tumarsaak. Bunog mamaw. Nga impay ko kankwana. Tanagupad namin pinsan ka pwede. Sorry, Han. Nasyak tiga po na. Dagitisan na nasaya at napasamak kada kayo. Ngay maawatan ko nga. Nujak basta maiwak si ni Mel. Tainayat ko iti awan ka asping na. Juan, mawatan ka. Asadagdan iti papananta. Katsapel ako ma. Tamayaw awan kung tumatlang na tiyarik na. Juan, Han. Arami da kami nakabalak tap na malipatam ti sigo da kaya nayat mo. Promise. Agbali na ka na sayat nga asawa. Sandra. Nang runa ita, ta ginawa kon. Anya. Adanton anak ta dyan. Isa pang asim. Di na kumabaybayan. Inton bigatan di papan bikin email di Boracay. Kasanungatang ipagkaktirik na kengkwana. Yak kayat ng ibagana agun-gun daw hayak tagdama a sitwasyon na. Nga masapol nga may ipagkaktirik na. Sana mabalin ako piko paklatan. Ang mala, addan tulat na siguro gun daway ang ipiksak matlangkin kwa na dahi arik na. Nabayagan dahi di pan nakailaw ani dyan. Apoon tinagsinanda. Nukasta,
Awan mo't nga tandakas na nagrayo akong kuana. Tanga iti pa'y lang. At dan nalimad apa naggusto kong kuana. Ni Jan. Nakalagip man tilo ko. Hello, Jan. Bro, at ako makitawakin ka. Anya da jay. Pangaasim. Ora nagsina kami kan Mel. Ibagaklakin ka. Di mo ko mabaybayan. Saan ko baybayan? Ay ayatak ni Mel. Kat awan makaartapkan ko na iti puso. Sorry, kaslasan ko na patyan da ita palabras mo dyan. Anya. Kalpasan tin naramid mo king kuana. Ha? Saan ko na patyan da ita? Benny. Nupay kastasan kang agdanag. Tauray saan mong ibaga. Saan ko abaybayan. Sipod pa'y tinalikudam. At di mo man laawagan wino kumustaan. Siyak tinang patpatib kerking kuana. Tati amok. Saan mo aramid timang pasakit keng kuana. Sorry, bro. Naibagak matyan kang kirason. Narukup ka gidi. Nalakaan nagmaw-maw ti panagayat mo keng kuana. Nakakita ka lang di sa bali anang sulisog king ka. Tinutupaman. Benny. Sorry. Ngambaliwan tanto tek sarita. Agbiyahe kami kinimel amapan ije Boracay inton bigat. Sige. Bye. Girl, I need you. I need your love. No isuda na duha. Awan na sakit na nakam ko. Amok nga idi palang. At dan panaggusto ni Benny kan Mel. Anya harad. Saan na may bagatigasat ako na da? Awan mabalin ko. No saan na bumangon iti nakaitublakak. Mapanak ko niti kwarto mi ni Sandra. At danto na nakmi. Jakmat mabalin at alikudan. Ulitak. No sa dino tinakaitublakak. Isut bumangunak. Iti da ito na hotel ti pag-check-inan ta. Sige Oh, miss. Ada ka di available a room yo? Dua single? Anya single? Tua arum kaalaam? Siyempre. Miss. Ada ka di Romeo adwa ti kama na? Anya? Kahit mo asawan, may salang a room ti alaantang dua ti kama na? Are you sure? Wan. Apay. Saan mo ka di akayat? Ko. May sa room ngam tubed ti alaam. At talaga kan ka, Benny. Amok, adinakmat nga tagundawayan. Ay talaga mo ta saan? Saan ko akay taguraan naktong palbihag? Oh, apay. Itay payaparparangan na. Sorry. Nga maginggay ta. Kasladyak palapat yan. Ti? Tinan anay pa nagtalik mo kanya. Nga ure awan relasyon ta. Ha? Apay. Naskan ka di pa'y nga ada relasyon ta? Sa akto agtalakan ka? Saan mo't kiti? Amok mat.
di nakpagaramidan iti dakas. Ay talaga saan? Diyak tumaaramid day tagsipod ta. Aniya? Diyak kumapakabasulan. Diyak lang namin kahit agundawayan ti kasasaad mo idi. Iti panawan akasaksakitan tinaka mo iti napasamak kada kayo iti gayem ko. Diyak kayo nga bagam amanang gundawayak. Benny? Agam siguro di nakpat kagura. Kanyak pakabasulan no ibkas ko tinabayagan ang nalimad ariknakin ka. Benny? Wan, hindi pa ilaan. Inapapala ko ni Jan. Diyak kilibak. Nalimad kinabayagan nga gayatakin ka. Kinapudno na. Nadlaw ko daytan. Saan ka kumamaupay? Ikanak itinan-anay a panawan, amang tingiting itirig na. Kaya't ko asiguraduhan. Kang runaan na. Diyak kayat nga aklunag taayat mo. Takayat ko lang ti makalipat itinapasamak kada kami kan dyan. Makaorek. Kandak ka lang na pagyamanak no di nakagura itimpodnok. Apay ko makagura ka. Tila ang idaw-dawat ko. Saan ko man ang maulit, tinapasamak kada kami kan dyan. Akalpasan nga intalag ko man intayat ko. Kat mapaayak manan. Dinto mapasamak deta. No aklunan nak, kano manugot ka, di agkasartan. Anya? Kasaradagusan? Kahit ko lang panikdakan king kati kinapodnok. Okay. Kas itinakunak. Ikanak kumaitigundaway. Wan. Makaorek. Napatagkamatan dito'y pusok, Benny. Maamak. Amangan no maulit manan amay kalangak. Mel. Tila ang makunak. Saan anarigat nga ayatan tikasken ka? Agyamanak. Tasan kumat nga libak. Iti pa'y napatagkan di kay pusok. O kunak man mabayag ka pa Locos, friend. Sika, saur ka. Saan ka man lang ay mawawag? Kaya't ko laang tagmay maysa. Kan mangiwagsak itim imutak aliddaang Charmy. Mawatak mo't kit day, friend. Ultimo ni Papa. Saan ko pa yung inawawagan? Kumusta nga ro tirik na may ta? Awan mapasama kanya no pampanunutak laang tinagbanagan ti ayan ayat mikin dyan. Yung mo ta, saan lang nga iso ti lalaki? At dapat di ka ni Benny. Aniya? Talaga si ka, Charmy. Amok, nadlaw ko. Dakil ti pa naggusto na kan ka, friend. Nga uray di saan kayo pa yung agayan ayat kan dyan. Aniya? Madlaw ko isungawan dakas na, no da kayo na dua. Charmy. At least, amamumlauna yan ni Benny. Apay, saan ka di pa'y nagpudnukan ka? Ha, friend? Ha? Ako? Saan pa'y mat? Oh? Ay, tukmamsamay. Nawaya ka lang arudin. Di na pala ibuang ti ukupan na arik na. Aniya? Urayan na kadipay ang maibong. Ay, Charmy. Anya itan na kita sasawa. Diyan, iho. Pag-ininom ka ba dun? Pagpaimas lang ititurog, Mama. Kaya't mo asawan, aging gaita. Saan mo pa'y analipatan day jay babae?
Nalipat akong mama. Ngayon malagip ko lang tinapalabas mi. Saan ka ko mangagbalin ang maag dyan? Ako ano ti sa pulampay ka ni Sandra. Nakadungdungukid ka. Mama, No, asaan ko maakas dyan tinapasamak? Tapno maadaan kayo iti relasyon. Nga magayat lang unay kan ka, ay sungay na ramin namin na pamuspusan. Tapno, maalan na ti kalkalikaguman na. Isungawan sa bali nga ramidam, no di ti mga klo ni ti kinapudno. Aklo na mo ti amin dyan. Ay ayatan ka, Amira. Kasta akmat kan ka, Karding. Ay ayatan ka man. Agpaiso. Ay ayatan nakmat. Kayat ka di asawan. Nga inaklon na kon. Wan, Karding. Ay ayatan ka unay. Di kanto agbabawi. Iti panangaklon mo kanyak, Amira. Sapay la ko, ma. Tadinak to lang pasakitan. Saan to ang mapasamak dayta? Tay ayatan ka. Siya kunti kararagsakan alalaki itaakan ito. Gapo iti panangaklon mo kanyak. Sikati na magpitik iti pusok kada kayo adwa ni Jeff. Kada kayo adwa ng agdapdaton kanyak. Iso asikati inaklon ko. Agyamanak. Kat awan to ti pagbabawyam iti dayta, Amira. Ikarik. Sapay la ko mata maawatan nak, Jeff. anya ti kahit mo asawan, Amira. Kwa, inaklon kundi pa nagayat ni Karding. Anya? Ay ayatak ni Karding, kat ipatpatag kamat kas may sa agayam. Mawatan ka. Agyaman na ka, Jeff. Ay, manakaawat ka talaga gayam. Napatag ka kanyak. Sapay lang kung mataagayam talata. Nga uray, agayan ayat kayon ka ni Karding. Ay, one mat Jeff. Boyfriend ko ni Karding. Kat si Kamo ti best friend ko. Agyamanak. Naragsakak para kada kayo, Amira. Congratulations, pare Karding. Yep. Congratulations, ta. Inaklon na ka ni Amira, pare. Agyamanak, pare. Ayatam ko maitinapod, no? Sakti makalaban mo. No paglukam lang ti best friend ko. Ay ayatak na, Amira. Katikarik. Isula ang tay ayatak, aging gat inggana. Awanan sa balipay, pare Jeff. Dagiti daluyon ti saksi, itinapod nung ayan-ayat ta, Amira. One Karding. Sapay la ko, ma. Taawan to ti mamagbaliw iti ayan-ayat ta, iti agna na ngayon. Karding. Yaklakit di kabaalan, lumapukaw ka iti biyag ko. Sikalang ti ayatak, iti agna na ngayon. Kasta akmat kan ka. Si kalaang tayo takitag na nayon. Agyamanak. I love you so much. Ma. Kastoy gayam ti agayatan niyo, friend. Nakaragragsak. Maragsakan para kada kayo kin Karding. Agyaman na. Basta, ure adan nobyom. Di mo liblipatan nga daaklat ta agayem mo, ha?
Siyempre mo't si kamot. May salaan ti may bagak. Anya dayta. No adaragsak, adan tulat ta panagliday. Ha? Maragsakan ang iti kinaragsak mo iti ayan-ayat yu itakan karding. Kat sapay ko ma, tamatagin na yun dayta a kinaragsak mo. Anya ti kunam nga ipudnom kanya kamira apok. Inaklon kon ti panagdaton kanyak ni Karding, Lola. Kasta? Ay, ammo ka din day tani Jeff. Ammo na nga adan inaklon mo kadakwada adwa nga dakdaton ken ka apok. Wan, Lola. Nasayaat. Tarumbang laeng asardengan na ka napagdatunan ta adan nobyong. Nakaragragsakak, Lola. Ay, ayat ako na ni Karding. Ay, maragsakan nagparakin ka apok. Kita sapay la kuma. Tada kayon kini Karding tinaituding apara ititunggal maisa. Inawis ka dito igid ti baybay. Takayat ko dagiti dalo yun ti agbalin asaksi iti. Kayat ko nga ibagakin ka, Amira. Ha? Talon atawan nga agayan ayat ta. Kayat ko kumanga. Anya, Karding? Kayat ko kumanga agkasartan. Anya? Agkasarta ko man, pangasin. Sigurado ka? Uwan, kat sapay la ko ma, tao manugot ka. Sika talaga. Apay nga katawa ka? Pinagnervyos na. Kung naglakit din no niya ti ibagam. Anya. Pasensya ka na. Madandanaga na. Taamangan no. Pagkadkadan na. Karding? Itilasod iti talo atawan. Apanagayan ayat ta. Nakaornong akon. Panahon mo tan nga agsimpata. Saan ka di? Isong amanugot ka kuman nga agkasartan. Sige, no isuti ko na ham. Agpaiso? Agyaman na? Ay-ayatan ka. Ay-ayatan ka, Mat, Karding. Girl, I need you. I need your love. Apay nga inawis nak dito igid ti baybay. Bakit? Kayat ko nga minamasaksyan dagiti daluyon ti kinaragsak ta. Iti ibagakan ka sorpresa. Anya day ta sorpresa? Masikogak. Anya? Adan baby ta, Karding. Addan bibita kunam?
May kadua bulan ita na siya nagpinulan. So anak panak nagpa-check up itay. Sa anak ka ng opisina, no di kat na panak nagpa-check up. Anya, ngamapaya di mo yung baga kanyak. Takinaduan ka kumaanapan iti doktor. Karding, nakaragragsakag. Adan baby ta. Yes, adan putot ko. Agyaman ak, Diyos ko. Taaddan ton anak mi. Agresign ka laangan iti trabaho, bagat. Anya? Kanayon ti panagdulok mo. Sakit kanayon na maululaw ka. Marigligatan ka ni ti panaginaw mo. Bayamon, tasyak langan ti agtrabaho. Ang mga no adada ka sa mapasamak mo, no ipilit mo ti agtrabaho. Kablawan ka pare. May saktong agbalin ka dagiti ninong tiputot mo. Agkumpari tanto na talaga. Una pare. Kablawan kayo kani Amira pare. Agyaman ak pare Jeff. O, saan mo liplipatan ha? May sakto aninong iti anak yo kung akmet. Agpasugnudak kada kayo kan Amira no malipatan nak pare. Anya? Agyaman nagkadagiti prutas sa sagot mo ha, Chef. Awan na nyaman na. Ginatang ko talaga dagita para ken ka. Kas panang kablaw ko kada kayo nga agasawa. Agyaman nakmanan. Naibaga nga rod kanyak ni Karding. Akayat mo ka no may sakan to kadagiti agbalin aninong itibunyag ti anak mi. Kas nga rod. Katsapil ako ma, tapat ganak iti dahi takid daw ko. Uray di mo ibaga kada kami. Talaga amay sakan to ngalan mi ngagninong iti anak mi. Best friend ka nga ro, danya kansa. Agyaman ak. Ninong kanto iti anak mi. Isa, kahit nga sawan, amay sakan to mat aparaw awer kan kwa na. Katwa na. Di talaga ayam. Awan parikot, Amira. Makakatawa ka talaga. Amang kitkita iti panagnam dito igid ti baybay. Katawanak na nagdakkel ti tiyan ko niya. Maray awak laeng amang kitkita ken ka amagmag na. Nagdakkelan ti tiyan mo. Aganak kan anyaman nga oras. I love you. I love you too. I love you, baby. I love you so much, anak. Kati. Oh. Apay ngagsangit ka mata. Jack malapdan deg sakit iti nalaos aragsak ko. Sika talaga. Di na kami panawan iti anak na. Ha? Anyakit din dayta nga ibagbaka. Di ka kadi agpampanunot iti kasta. Ta saan to ang mapasamak dayta. Napatag kayo kanyak nga agina. Da kayo tibiyag ko. Apay kit din na panawan kayo. Promise? Promise. Ay ayatan ka. Kan ipatpatag ko ti anak ta. Ayatan. Kan ipatag kayo kini bibi. Aging gatong palbiyag ko. Promise. Agyaman na. Ay ayatan ka man. Ay. Ha? Anay ko. Abay. Agsikal di dyan ko. Anya. Asama Karding. Anay ko. Girl, I need you. I need your love.
Naglumpo a babae ti anak ta bakat. Karding. Nakaragrag sakak. Ipatpatag kayo iti anak ta. Agyaman ha. Oh, congratulations pare Karding. Amira. Agyaman kami iti kablao mo pare. Oh, nag-cute ka matan, baby. Siyak ni Nino mo nga, Jeff. Jeff. Yak mas baalan ti kinaragsak ko. Makakit-kita ita. Kadag iti aginak pare. Nakaragragsak ti adda pamilya na. Iso mga asawa ka matan. Kasano ang mga asawa? Katawan tupay nobya na. Mas daawak ka. Nagtaar ngam. Awan mo't nobya na. Siyak man ang tinakita yun. Kumantsaw kayo man ang nakunak. Ay na, nakalunglong po ti Apok. Agyaman na kiti sa sarong karayo, Lola. Ikararag ko kanayon. Asapay la kumata mataginayon ti kinasalun at tiyaw. Agyaman kami, Lola. Ada anak yon, Apok. Taripatwan nyo, anasaya at ti anak yo. Isuro yo, iti nasaya at asursuro iti panagdakkel na. Ken saan nyo abay-bayan, tapno na pintas to ti dalan adalya sa atin na. Maawatan nyo matngatan, ti kayat ko asawan, Apok. Wan, Lola. Saan nyo abay-bayan, tapno na pintas to ti masakbayan na. Wan, Lola. Kanayon mi alaglagipan. Amin na pa magbagayo. Agyaman kami kada kayo, Lola. Oh, wow. Nakit mo din anak mo, Amira. Agyaman nak. Oh, andan baby, makapaapal ka mat. Makiasawa ka ngaminan Naragsak ti ada pamilya na friend. Aglalaw no adan anak. Taasino kumaman ti pakiasawa ak ngay katawa mat nobyo. Awan sa ti agayat kanya. Kasus. Adamot tagiti ka opisinan ta nagararam kan ka ang pinaay mo amin ida. Saita, ibagam kitnen nga awan mangayat kan ka. Napili ka kit dilaw unay Playboy mat ngamin ti kaadwan kadakwada. Diyak kayat ti makinobyo ti playboy. Ang mga nagbabain to. Ti kayat ko, kaslaki ni Karding, ti pakiayan ayatak. Anya? Nasingpet, nagagat, gwapo pa'y. Ay basta, ada amin ang kinikarding ti galad ti lalaki kayat ko pakiasawaan. No kaskan kwan, ti agaram kanyak, aklo na kadagos. Ay, naapay ngamin na si kapay ng tinayat ni Karding. Saan kitya siyak? Ito na ang araw natin. I love you, Ira anak. Ipatpatag ka unay, anak ko. Nasimbang di turog na. Turog la, turog anya. Kita am nagiti daluyon. Maragsakan dalakit di kini Ira. Maray awda iti anak ta, akas kadata. Wen nga rod, Karding. Nakaragragsaka. Kit ikarik. Saan kayon to abaybayan iti anak ta? Karding? Aramidak ti amin para kada kayong agina. Agbiag ti pamilya tayo anaragsak. Ken natalina ay iti agnanayon. Ikarik day takin ka. Amira, kita ang dagiti daluyon. Maragsakan dalakit di kini Ira. Maray awda iti anak ta.
akas ka data. Wan nga rod. Aramidik ti amin para kada kayo nga gina. Agbiag ti pamilya tayo anaragsak ken natalinaay iti agnanayon. Ikarik daytakin ka. Agyaman na. Awan tapolas ti pagbabayuyak anak ki asawa ken ka. Da kayo lang agina ti biag ko. Awanan sa balipay. Tandaanam ko akanayon dayta. Alam, mangan ka anak ha. Tapno saan ka mabisina na di pagadalan nyo. Uwan, Mami. Masapak asumrak ita igi opisina. Makigiddan kan kanyak itita kasi anak. Idagasdakan igi pagadalan nyaw. Sakbay nga agpaituludak igi opisina. Uwan, Daddy. Agadal ka na impag, anak. Kan agan-anad ka matakanayon, karding. Uwan, Mami. Wan, awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak, bakit? Nalangaroden. Mapan kayon, tama nga numalataw kayon. Nalpas tayo na nagarmusar. Uwan niya. Mapantan, ayra anak. Uwan, Daddy. Mapan kami nga rodan, bakit? Mapantan, anak. Mapan kamin, Mami. Bye. Agan-anad kayo. Bye. Anya di ko naman napatag-apagsaritaan ta. Sakbay ang maturog ta, karding. Amira. May saak ka dagiti na pagasatan nga imbaon ti kumpanya apag trabahwak. Ama pa nagtrabaho iti branch da ijay balasi utaaw. Anya? Kasano nga ro daytan? Anya akasano daytan? Ket mapanak Anya? Di mo ko na asanak apalubusan. Yakla na ibagbagakin ka. Nabayagan at tinatargagayak daytoy. Amay baunak iji abroad. Karding? Nalpasan na napagsaritaan may opisina. Iti maipapan iti daytoy. Ket jakon makapagkadkad pa'y Amira. Karding? Amok, adak kala pagrebengak iti apapan ko ag trabaho ijay. Imsan abali, tadakkel mo ti masweldo. Wanang. Palubusan nak ka din baka. Pangasim, parang matlang kada tayo daytoy. Maawatan ka. Ni Ira ti pampanunutan. Apay ni Ira? Adda ka di pagparikutam kinkwa na ita? Awan. Nasingpat ti anak na. Mumutay ta. Ngumanya. Ibagam ngamin ti kayat mo nga ibaga tapno maawatak. San anaruam amaya dayo kan kadya anak ta. Laglagi pa mo. Iji abroad ti papanam. Iji ka mo pa nagtrabaho. Nagatayo karding. Saan aparikot dayta? Kasaritak na Ira. Ipalawag ko kinkuha na ti amin. Katpatyak, maawatan nak ti anak ta. Ta ipalawag ko kinkuha na anasayaat. Karding. Apay nga imay ta dito'y igit ti baybay, Daddy. Sigurado nga agururay kadatan ni Mami. Ang mga numadanagan.
Tama laman, kat saan na tamatlaangan ang mapasangpat, manipod ije opisinam kan pagadalan mi. Saan ka ngagdanag? Taang mo ni mami ti umay ta dito eh. Ha? Agsarita taan na saya at anak. Kaya't ko ang maawatam amin nga ibagakin ka. Daddy? Anya? Mapan kag trabaho iti abroad, Daddy? Uwan anak. Anawan ta kami kini Mami. Para itinapinta sa masakbayan tayo iti adayok anak ko. Daddy? Duatawan lang anak. Agawid ak kalpasan ti duatawan. Please anak. Sana bali. Takanayon kayon to nga i-video call kini mami. Daddy? I love you anak. Agsakripisyo ak ang mapanagtrabaho iti abroad. Para itinapintas ang masakbayan tayo. Maawatan ko anak ko. Kasano kami langan kini Mami? Saan kayo abay-bayan kini mami? Binulanak nga agpawit iti kwarta. Magatang munto amin na kayat mo. Sikat ka sa pulan mi kini Mami, Daddy. Saan na kwarta? Sikat, Daddy. Anak. Diyak kaya tamaya dayo kakada kami kini Mami. Diyak kabalan, Daddy. Girl, I need you. I need your love. Apa yung inawis na kito restaurant, friend? Ala, apa yung sangit ka mo, Tan? Ni Carding. Apay ni Carding. Ada ka didaka sa napasama ka ni Carding? Awan. Maasahin iti adayo. Ha? Sa dino? Iti abroad. Anya? Tapay nagsangit ka nga eh. No siya klaang kabaalak, friend. Nangro na tan ibagana kanyak na nabayagan at tartarigagaya na day at trabaho. Ang pagragsakan na day jay. May Ira. Kasanon di anak mi. Amira. Maladingitan nakit ni Ira. Numaya dayo kada kami ti amana. Kasano day ito yun? Anya ti aramidag. Apay, anyat pagproblema kad mapanmanggad. Pagsalita niyo na himbagan Carding daytaan. Panunutan niyo, yan yung pagimbagan ti pamilyayo. Nangro na ti para iti anak niyo. O, isaganaan na ti masakbayan ti anak niyo. Saan na ka di maawatan dayta? Ipalawag yung kuha na maawatan na dayta. Lalo ka tagat adal. Saan atibo ko di arik na ti pagarian niyo? Saan atibo ko di pagayatan ti panunutan niyo? No, di ka kang runahan ti masakbayan ti pamilyayo. Amira. Jeff. Ada ako ni balahan tayo umawag ka. Nga kita tayo pipigit ti bye-bye. Oh, agsangsangit ka. Amom ti maipapan iti panakaasay ni Carding iti balasiw tao saan ka di. Naibaga na kanya ka na pagsarita nyo iti opisina nyo. Kasta nga rad. Apay, adda ka di parikot may ipapaniti dahi ka. Kanya ti aramidag tapno malabdak ni Carding. Ha?
Diyak kaya tamaya dayo kada kaming aginati asawa, Jeff. Amir, Tulungan ako ma. Kasaritam ni Karting. Panghasim. ako, Barang sa katidanggan na. Kasaritam ko ma. bayam ta kasaritak tuwing opisina itong bigat. Gusto na ita pa nagsangsangit mo. Agawit tanta sumip natin. Sigurado. Urayan da kaitan na kita agam, ma'am. Jeff. Madanagan dalaki tingin ka. Sige. Agawit tan. Talaga ka di apatuloy yung natati umadayo, Karting. Naibagak matankin ka. Asaan na mabaliwan. Daddy, Sana bali. Takanayon tayon tong ag-video call. Ikarik kada kayo data. Karting. basta 2 taon lang ha, Daddy. Kayat mo asawan. Palubusan ako ng anak. Buwanan, Daddy. Ay ha. Agyaman anak ko. Agyaman tamaawatan nagmatlaan. Doday tati amom apagsayaatan tayo ang pamilya. Sige, Karting. Umanugot kami kini Ira ang anak ta. Agyaman bakat. Agyaman itipan nakaawat yung kanya. Aldahon tinapalapas. Manipod nag-flight ni Daddy. Naka-offline pa ila ang Mami. Madandanagan akong anak ko. Nagkaring, ag-video call tayo. Apaman ang makasangpot ije abroad. Saan pa nga imawag ng aging gaita, Mami? Wen nga rota. Mailiwa kun kini Daddy. Kaya't kun makita. Uray iti video call ko mamanlaang, Mami. Amangan no, makumi ko matagos iti trabaho na ijay anak. Iso nga urahin talang tiyaawag na ha? Sige, mapana kun iti salid ko. Tadapay aramitek, Mami. Anak. Panawan kayo pa ay, Mami. Karting. Apaya di ka matla umawagan. Madandanakan kami iti anak ta. Umawag ka kumamatan. Pangasim. Girl, I need you. I need your love. Karding ti umawawag iti messenger. Hello, pare. Agyaman ta sinong bata madagos ti awag ko, pare. Naimbagman ti mawag ka. Kumusta ka ditan? Nasayaan mat, pare. Inawagan ka, tada ko may bakpakasikin ka. Oo, anya day ta, pare. Mabalin ka di akasaritam dagit aginak. Ha? Diyak pa'y naawagan ida. Tatalagang awan oras ko, pare. Anya? May kadwangal daw itan. Sipod nag-flight ka, pare. Naipasungal ngalak adagos iti trabaho dito ay pare, Jeff. Awan oras kon.
Ang kuha ngamin pare. Pagibagaman ka dagiti aginak, asaan da nga agdanag, asaan da kapakadanagan. Tanasaya at tika sa saad ko dito Kasto na pare, kasto lang ti may baga kanya. Imbes ko maasyak ti inawagam, kuma, dagiti aginam kumapay ti imo ng inawagam. Mabayag asaritaan pare, awan oras ko. Iso asikalaangan ti inawagak, tasikan ti makaammo amang itanon kadakwada. Anya? Sikan ti makammo ang makisarita kadagiti aginak. Ha, pare. Awan oras ko na makisaritakin ka. Ala, kastan, bye. Pare, mabit. Hello? Inidapnan. Kasla diyak mamati. Anay iturod ni pare Carding asaan ng awagan dagiti aginana. Nagbibirukan ka, Yat. Ada ka nagbibirukan niya. Sino nga ta? Jeff? Amira? Nakaumayag dito opisina yo. Kaumayag ko magdamag maipapankin ni Jeff Carding. Nakasangpat mo't lang nga iti naka-assignan na anasayaat. Amira. Matandanagan kami unay nga agina. Awan matlawag na. Kastinay, kinapudno na. Imawag kanya kitay. Imawag kami Carding. Uwen, kat saan kayo kanwagdanag? Nasaya at kasasad na ijay. Diyos ko. Kaya't kinana pa, pasensya ka lang ka nun. Ta sana nakaawag ka na kayong agina. Tanya, Jeff. Kuat, busy ka no adagos iti trabaho na di opisina. Anya? Busy? Nakaawag kan ka? Da kami a pamilya na? Saan na maawagan, Jeff? Talaga saan asumungbat iti awag ko ni Daddy, Mami? Saan matla ang agrep-reply kadagiti text ko kuana? Wan nga rod. Kastamat laang kanyak. Nalipatan na tan ni Daddy. Saan apod no dayta anak? Ipatpatag na ta ni Daddy. Nga mapay adi matla umawag ka datan, Mami. Saan asumungbat kadagiti awag taken kuana iti messenger? Uray, ag-reply man lang kumamat iti text. Dayta nga rod ti pakakasda awak unay anak ko. Dayta mat ti pampanunutag. Yamat ni Daddy. Naibaga na kano kininino mo abisi iti trabaho na. Iso asan ang makaawag. Ang imposible. Anyamot na ni Daddy. Busy. Iso nalipatan natin ni Daddy, Mami. Ira. Anak, di kagpaspasugnod kini Daddy, ha? Please, urayan dati awag na. Umawag tumot lang day chay. Uri kita, anak ko. Nasakit tinakam ko kini Daddy, Mami. Ira. Day tatipod no, Mami. Nasakit tinakam ko kini Daddy. Tanalipatan na tan. Anak. Uray pa'y kasano ti kinabisi na iti trabaho na. No talaga na patagtagan ko na. Apay saan ngay mawawag ka data. Agin ka ita, Mami. When
Sumugbat iti awag ta. Uray may sala ko mamat a reply na kadag iti text akin ko na. Awan, mami. Anak. Kasanuan na nang lipat di daddy. Kanya ti aramidan ta, mami. Saan? Tikagsaw iti kasta, anak ko. Ipatpatag na ta ni dadim. Girl, I need you. I need your love.